Ins sa buc dir auter. Guardi Express è narsch cun una panaglia. El ei immens jalus sin Hendry, gist ch'el ha survegniu ina colur nova. E denter nus che fa mintga di sia lavur vegn semplamein emblido. Tgei malgisteia che quei ei. Ed insomma, Hendry tschivla bler mengia bler. E be falò. Ma quel ins fa il betg. Ina locomotiva bein tratga fa betg quel. Quella ramproscha fa Hendry tut trist. Mi anc terla quel tabalora, scutigna Parzifal. A me plai ils dis tschivels. In bel di cloma Gordi Express chi era pront per partir. Betg ambleida scu ch'ina dretga locomotiva sa cumporta. E in po pli tard sa ferma Eduarda sper Hendry. Ciao Hendry, ti veist or stupent. Bel chi sentin puspè tis tschivels. Engraz fitg. He, saintas quel tschivlem? Ins gest chi ch'el saja Gordi, lez tschivla però betg schi salvadi. Igl è Gordi Express. El fila, tschivla e varda be dretg ni sanester e sainza calar da tschivlar passa el siva la staziun or. Quel è betg da crair. Igl è betg fallò, quel ins fogl però betg, rei Hendry e raquinta dalla discussiun chi vevan gia enten il deposit la duman. Ma tge ei oz cun Gordi Express? Quels tschivels fan gist mal allas ureglias. Gnanca enten la staziun al calò cun quel tschivlem. In ventil era traclò. Igl inspecter gross cloma: «Mettei giu quel tschivlem!» Gugent, schi Gordi vess saviu scu. Pos ho il pir do cura ch'il mecanicher ho do liber il ventil. Quella seira enten il deposit ho Gordi sezuppo. Gl'ei be fallò ch'igl ins vogl però betg, ho'l Hendri era anc stuì dir e Parzifal sfrigniva. Dasper Gordi era Hendri en pitschen nanin l'otra duman. Cun sia vanan nova da vapor fiss el il pli gugent ì enturn gl'entir mund. Ciao vus oters, tschivla el pils mattatschs. He, quels sfarfatgs battan crappa e roba dess. Quegl è bel legher, Tut las fanestras dils chars ein rottas. Per cletg el fan navot ils passagiers. Quels eran vilos e clamavan la polizia. Quel è be da basegns dil locomotivist. Hendri ed jeu vain con a miglra metoda. E quel fiss, dumondan ils passagiers. Savez tegneir il misteri? Cler. L'otra eda zofla Hendri quel ch'el po. Zuflar fitg nin saveva che muntada che quel vess. Ni duman alla madema staziun, di il locomotivist, ed allura vus ez. Tant agl ot sco quel di ho el mai gia sin quella staziun. Tots levan vurdar che chi capeta. Hendri veva paragia bler fulegn. Sarè vossas fanestras per plageir. Ed in zoffel scu castei en iel antschia. Ils mattatschs vevan già puspei paragià ina ploma crappa, questa era el però betg gartegia. Ah, adatg digl manaschuns! Zoffla! Quels mattatschs vegnan mai pli a patar crappa el tren. Fulegn enten il dretg li spargna la polizia.